Мари Партизанка, Ольга Тихомирован Шочмажлан, Шида и Йошкар-Оласа Кокомшин Омиран Школа, что Чолга разведчицам шарнат. Тудын подвиг шедена самрак тукамын патриотизм шилышыштым вянгдат. Шукерт огыл тудын лиме школа, что у экспозиции почынат. Ольга Тихомирова – кугача мланда саржапаште элым аралаш лютде шогалша партизанка. Сараш тюжеминде шуданала кокымшы и июлюшты каен. Тунам тутлан улыжат латинде шилиен. Беларуси фронтышты патырлыкымын чыктен кредалын. Сарды чончыч тюжеминде шуда кумлы кудымшы, кумлы индешымшы илаште, Ольга Йошкар-Оласа кокымшы номеран школышты тунемен. Школ кудвечышты комсомолкалан памятникам шогалтенет. Тунемшы влак идалык мочко кумгана. Колокымшы февральышты, кудымшы мартышты, да индешымшы майыш что Мари партизанкам шарнен обелиск воктеке пеледышым пыштат. Тени мемнан школышты пеш кугу событи. Мунан манаш ган Ольга Александровна Тихомировалан кандашлы и темын кудымшы мартышты колымыжлан. Тыгакак кудымшы июльышты шуды и темеш. Ольга Тихомировна Александровна Люмеш метудым порнын шарнена шуко тюрлы мероприятий влакы мертарена. Нылымшы мартышты зарничка модышу мертарышна. Тыгака йоча-влак кызыт программыш ушненыт. Ме тыйым шарнена кугешнена маналтеш. Тудым республиканский эрви эртара. Тени икымше этап беле, икымше апрельште иктекшалалтеш икымше этап. Чылаже ныл этап кычын шога. Партизанка разведчице мечи жар. Самрак, но лютдыма да патер. Ольга Тихомирован шимже, тюже миндешу дан налыкумшы и кудымшу мартышты кырымым чарнен. Чолга партизанкан подвигшым школышты шарна да клад. Тени комсомолкым шарнымы кечен у экспозиции почылтын. Тиде экспозиции на мемнан выставканнажы пюрилалтын тудын йоча илыш корныжлан, тыга как белорусский фронтышты мугай месташты туды лиен, мемнан тюже миндешу да кутлышымшы иште, тунемшы влак Беларусиш коштын савырненыт экспозициеште и нуно фотоальбомым по партизанским тропам маналтеш. Тудын лӱмеш ме почыннан выставкым. Тени кудымшы июльышты Ольга Тихомирован шочмыжлан шыды и темеш. Кокымшы школым кугу мероприятий выча, практик ончыкта. Тиде школышты тунемшы ӱдыр-рвезе-влак Ольга Тихомирован подвигшым шарнат да жаплат. Тугеже школ пашаеҥ да тунемшы-влакын тыршымыштлан кӧра Ольга Тихомирован нерген шарнымаш эше ятыр ий илаш тӱҥалеш.